Hello children, a very good morning. Welcome back to our grammar class. In today's class, let's discuss about a new topic, that is diminutives. Okay, so these diminutives will form అంటే ఇవి nouns తో form అవుతాయమ్మా. These will be formed with the nouns. Suppose ankle. You all know about suffixes. Suffixes అంటే తెలుసు కదా అందరికి. Suppose ankle is there. Ankle. This is a root word. If you add let, word part add చేస్తే కనుక అంటే సఫిక్స్ అంటే రూట్ వర్డ్ తర్వాత ఏదైనా ఒక వర్డ్ పార్ట్ని యాడ్ చేస్తే కనుక దాన్ని సఫిక్స్ అంటారు. సో డిమినిటివ్స్ ఆల్సో సేమ్, అవి కూడా సేమ్, అంటే డిమినిటివ్స్ సఫిక్సెస్ రెండు ఒకటే. ఈ డిమినిటివ్స్ మాత్రం నౌన్స్తో ఫామ్ అవుతాయి. సఫిక్సెస్ చాలా వాటికి అంటే ఏ వర్డ్ అయినా ఫామ్ అవుతుంది సఫిక్స్, బట్ డిమినిటివ్స్ మాత్రం నౌన్స్తోనే ఫామ్ అవుతాయి. సఫిక్స్ మీన్స్ వాట్? adding the word part to the root word. అంటే ఎక్కడ యాడ్ చేస్తాం? రూట్ వర్డ్ తర్వాత వర్డ్ పార్ట్ని యాడ్ చేస్తాం. సో దట్ ఈస్ సఫిక్స్. సో డిమినిటివ్స్ ఆల్సో ఇన్ ద సేమ్ మేనర్ బట్ దీస్ ఆర్ ద నౌన్స్. దీస్ డిమినిటివ్స్ విల్ ఫార్మ్ విత్ ద నౌన్స్తో ఫార్మ్ అవుతాయి. ఓకే, ఇస్ ఇట్ క్లియర్? సో యాంకిల్ ప్లస్ లెట్, anklet. Next, some more are given in your textbook. So diminutives are formed from nouns to express smallness, affection or contempt. See, arm plus let, armlet. Okay, babe, baby. Ankle let యాడ్ చేస్తే లెట్. booklet. ham, that means it should be meaningful. అంటే ఫామ్ చేసేటప్పుడు మీరు ఏదైనా అంటే డిమినిటివ్స్ ఏంటంటే ఒక వర్డ్కి అంటే నౌన్కి ఇంకేదైనా అంటే నెక్స్ట్ ఫార్మేషన్, వర్డ్ ఫార్మేషన్, వర్డ్స్కి మీరు ఎప్పుడైనా డిమినిటివ్స్ ఫామ్ చేయాలంటే అది మీనింగ్ఫుల్ అయ్యి ఉండాలి. ఇస్ ఇట్ క్లియర్? దట్ షుడ్ బి మీనింగ్ఫుల్, అంటే వర్డ్కి మీనింగ్ ఉండాలన్నమాట. వర్డ్స్ డిమినిటివ్స్. సపోజ్ హియర్ దీస్ ఆర్ ద వర్డ్స్ అండ్ దీస్ ఆర్ ద డిమినిటివ్స్. సో డిమినిటివ్స్ అంటే ఏదైనా వర్డ్కి మీరు ఏదైనా యాడ్ చేసి డిమినిటివ్స్ ఫామ్ చేస్తే కనుక ఆ డిమినిటివ్స్కి మీకు మీనింగ్ రావాలన్నమాట. సో దోస్ ఆర్ ద డిమినిటివ్స్ గివెన్ ఇన్ యువర్ టెక్స్ట్ బుక్, పేజ్ నెంబర్ 72. లెట్స్ హావ్ అ రీడింగ్ ఆఫ్ దీస్ డిమినిటివ్స్. ఓకే, ఎక్స్పాన్షన్ ఆఫ్ వొకాబులరీ అనమాట. ఇది జస్ట్ వీ హ్యావ్ టు, అంటే మీకు కొన్ని వర్డ్సే తెలిసి ఉంటాయి. ఇంకా ఎక్కువ నేర్చుకోవాలి అంటే యూ షుడ్ గో విత్ ద రీడింగ్ పార్ట్ ఆఫ్ దిస్ పేజ్, దిస్ టాపిక్. ఓకే, సో లెట్స్ సీ ద రీడింగ్ పార్ట్ ఆఫ్ దిస్ టాపిక్, దట్ ఈస్ అబౌట్ diminutives. Let's go with the reading. All of you open page number 72. Okay, see children, here expansion of vocabulary. Diminutives are formed from nouns to express smallness, affection or contempt. See here, words are given here and diminutives here. Suffixes ఎలాగో మనం అలా సఫిక్సెస్ అంటే నేర్చుకున్నామో అలాగే సేమ్ ఇన్ ద సేమ్ మేనర్ డిమినిటివ్స్ ఆల్సో. యాంకిల్, anklet. arm, armlet. baby. ball, bullet. bird, birdie. book, booklet.
bull, bullock, cabin, cabinet, cat, kitten. See, cat, kitten, cigar, cigarette, city, citadel, cock, cockerel, corn, kernel, crown, coronet, cut, cutlet. అక్కడ మనకి సఫిక్సెస్లో ఏది చేంజ్ ఉండదు కనుక బట్ డిమినిటివ్స్లో మాత్రం చాలా చేంజెస్ ఉంటాయి చూడండి. డేమ్, డామ్సెల్, డియర్, డార్లింగ్, డాగ్, డాగీ, డక్, డక్లింగ్, ఈగిల్, ఈగ్లెట్, ఐ, ఐలెట్, గూస్, గూజ్లింగ్, హోమ్, హ్యామ్లెట్, లీఫ్, లీఫ్లెట్, లాక్, లాకెట్, maid, maiden, nose, nozzle, pack, packet, pile, pillow, ring, ringlet, root, rootlet, river, rivulet, sack, satchel, seed, seedling, shade, shadow, spark, sparkle, swan, signet, table, tablet, throat, throttle, top, tip, tower, turret, vase, vessel, weak, weakling. సో లైక్ దిస్ అంటే ఈ డిమినిటివ్స్ ఇలా ఫామ్ అవుతాయమ్మా. లాట్ ఆఫ్ చేంజ్ విల్ బి దేర్. వర్డ్స్కి డిమినిటివ్స్ చూస్తే చాలా చేంజ్ ఉంటుంది. సో లైక్ దిస్ యూ హ్యావ్ టు రీడ్ దిస్ పేజ్. ఆన్ ద basis of this only I gave homework. You try. I'll post the key also for this diminutives, this topic. Okay, let's go with the reading of page number 73 also. Offsprings of animals. See, ass, foal, bear, cub, cat, kitten, cock, chicken, cow, calf, deer, fawn, dog, puppy, duck, duckling, frog, tadpole, goat, kid, mare, leveret, goose, gooseling, hen, chicken, horse, colt, lion, cub, stag, fawn, sheep, lamb, swan, cygnet, tiger, cub, wolf, cub, owl, owlet, pig, piglet. And cries of animals and birds. Asses, bray, bears, growl, bees, hum, birds, chirp, camels, grunt, cats, mew, cattle, low, cocks, crow, cows, low, crows, caw, eagles, scream, elephant, trumpet, foxes, yelp, flies, buzz, geese, cackle, lamb, bleat, lions, roar, mice, squeak, monkeys, chatter, nightingales, sing, owls, hoot, parrots, talk. So these are the cries of animals and birds, and these are the offsprings of animals, and these are the diminutives. And next class, let's go with the similes. Okay, now coming to your homework part. See here, so write the diminutives of the following: young, gang, green, part, form, pup, van, super, chick, wool. So for these you have to write diminutives. I'll post the key also, just you check with your homework. Okay, is it clear, children? That's all for today. Have a nice day. Thank you all.